na free to air decoders, digital TV na smart mirunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Mwanjo Marialia, we are on this TV. Ni wana to kwa leo asinjira ya bene litukunira Jumatatu gitariki 20 mutinyu 12 umwaka wa 2020 no yo mukarabona ndi twasoire emambi geiga eriko konya eriko so sabana onya kwa muna intugo iko omwali Mwanjo Marialia ndonse asoberde wana to iriri bagari ya bene kwarigani indonya ko ba muna intugo ika omwali mbia mono kegima omwancho murigereria ekero ere mambengi akegima ekero kwanyorire buka na Nyasaye amarandi kurwa Ndizi TV nabono twasoire asomorobere bwensa kia uyogo chakera korobono igachinsa 12 chabono mambia guikachinsa isato chabono mambia ntwegenete nga e weekend ya onigere igo ya betengi akegima nonya mangana kara manga mange oroche ntoroche gucha sobo chori mwaka ogocha amangana na manga kolekana kuri weekend sensemo ya siasa amangana manga kolekana sensemo ya afya ebinte binge bya kolekana kuri weekend ya erete igo karibu sana asema mbingi yakegima ime iyo morobelyo bwensa kia etimwe nkongegima tuyaliganire kuruga igase studio egara tokoretere amangana amange aliyo wenerete kumanya no metenga lero nelitukolia Monday ntobata mangana amange ntobata mangana politics ntobata mangana ya magazeti alitogochitwa kumanyanga naraliale asa magazeti aito elitukolia lero ntobata mangana maya igona mange twakwaliganire mwanchwa umurigereri egentogo kora no kuboka no gwikaransa ase TV yao nkagereta abantu bandi babungire chiskuru na bana no balinka amo na Bible mbuya mono asengencho gwachorire go koligereria Ndizi TV nande nyoembali bandi mutabwati gose muri chinsemo aho nomogo tubwate gwetera senchira ye mitandao buna Facebook Ndizi TV YouTube tonyole buna Ndizi TV News na Twitter tonyole @Ndizi TV News kero kende waso kilometri tukolia Jumatatu ndi watamangana mangeli tukeli bakoliroka elire busy abantu abange bano basokire gucha kweligeria mugusiye tinginye kingaine nabandi niko batimogeti gotoko basaba mabamo 90 we komo elio tonyole gwetera chi platform ichonsp asenjera yo mtandao onya kole nyomba na bogo tulikere kerengerikya gwetera se namba yesimi eyo se TV yao totebinga YouTube wate tokorwa mbobasi bomachoge chache machoge borabo mbonchali en South Mogirango inkayiga Nyamira County tulikere totebya so tubwate kurwa omorobelyo nensa kyabo nokaleto mona inche Sara Nyarangi ontita lanje bina botamberi ane Brighton Makoli go mwanjo murira ndonsia se oberete yoto kwarigani asinjira ya bene nyirabuna na Sara gotebira na bokwenda gutubwati ase mitanda yeta sensemeri ya Facebook sensemeri ya YouTube sensemeri ya Twitter nyirabuna na boko banyombara kinega gotaka gosoka na boko tige TV nyombara kinega gwasokire ne simi yao na boko login tote nsema ya Facebook semeri ya YouTube ndo nyago tubwati mirobiri yeto to tigera njera kutobe nae mpaka omweli nyono na ndero ne litukolia daraja mbili daraja mbili ne chire ya kisi no mojuito kisi okisi one obeiro monene echamu ngotokere ne mojuito Nyamira no ndate nyagukina ne chitauni jeto yitutana ne buno gembo nyamaje to ende kiungu to ende keroka no ende mpaka mawawa mawawa no nyamaje mawawa ere sense Nyamira semeri ya West Mugra Which which erochendora ari kurko sembisemba bisembe to ene bake kerubogie tai Nyamira yeto ne arengima to ene baka gisemo cha Migori to ene Pometi to ene baka Kisumu abantu bari bonse bandira to kuturigeni to kubarigania asenjera ya bene baka bari baka se ya Netherlands Singapore chinze cha America Qatar Dubai yo to kwirali bageli ya bene kubarigania ase studio ase moroberi bwensa ke abona mambia inde tunyata ko bamona inwe goika omwelyo
iga abantu bonsi tobamo asengencho nkagerete mwabokire bono abante muri bya anyasa babokire no nyamaroire ga kunya gosumbua abande igo togosabera bali babwata maroire gose amate ebwata maroire okobwena kwa bwango bali basirirwe na abamwabo wetera se chinchira ao amaroire mebasukano yepara igo tokobasabera nyasanya ariko baremya senchira ya bene igo kabamo naintwe bo igo kero kende umurigerere nabwate litangazo akuriya sakoira Ndizi TV naonka amagacha maneno agotokagaiga ase gosichio bichito chinene no chigotoka samagacho a New Brighton apartment epare nene ya Kisi Nyakoe no togotoka para igoro iga buno goika abakorora Ndizi TV twakwareganire kigima toletera litangazo li biashara litangazo li nyangi litangazo li koloncho gotera litangazo liagento kende gionsi li biashara toletera gaiga Ndizi TV naonka na obwansu bwo mugusi egera togasanza muranero bwansu obo togwatanire egero gendere kwegokya igonga karibu kigima asengencho yechinga kinebiro nigo tokochikwenda masayemo asa magazeti yeli tuko lya lero mwe botambe ni gombwate gazeti ya The Standard na inche asense moyana ni gombwate gazeti ya The Daily Nation igobone toji ko gotebina ali anene airo borito gose lingana limwamu ase gazeti ya The Standard lingana limwamu ndiririe oka abaraiba oka abale Amani National Congress Party oyo romotende Musalia Mudavadi Moses Wetangula for the Kenya toji ipa Kalonzo Musyoka bono nigo batebiri omuraibu kiama kia Raila kiama kia ODM muskera Raila Odinga buna mbago chigwanjira na kumubwatesia asiganga yayo kuriye kirokyo buraibu enso mwaka oboja bono niga bande karuna Kalonzo niga teti Raila anyarga kuritaya kurwasa magana siasa anne ekaro muraibu ense akagere gochi ogero muraibu ense nera kode chintunde cha ibere bune katiba egoteba nigo baya kwane daya litko ligore karo balengase etaro yabo kiromete campaign injira igore rubene nigo balenge etaro yabo yokonyora nabanta sensemo ya Muranga karo batete na bono Raila na atakire achi kuritaya kurwasa magana siasa bo igo nigo batete buna narrative ose enaronere yaje gukwana buna buraibu ense abantu chios yosibara shiro nibere gati yo muraibu kiama kia ODM na no mokonyi bo muraibu ense William Ruto lakini nabro gateana yaya aba Kenya mote ana chibarasi nibere jire bagateana ntole barasi agatatu nde bagateana na baje basoki kujubulie bandere yokurigyo buraibu ense gweterase umungano yiwoka lakini nende nonye bamotebeti ali tae korwase siasa abatebeti Odinga nyal koritaye korwase siasa aniga gocha amatuka makemagega yomora yoywe kiama kia ODM Raila Odinga au merana no muraibu kiama kia ANC Musalia Mudavadi asensemo gosasenka yaye akera ikiraneta samu yegabwoko moenia mamu mwabo Musalia Mudavadi gose step mother abwase Raila atebanga naro chenga mpachigo kora egasia mona Musalia Mudavadi chipara chabo goikachichikumera na segeti amatuka itira makesa na uchimaigaga iga ateba boiga samatanga lakini Musalia tukaraga gotebanga ere noare asekemina nekyo goikengori agateba kira be abantu bamwire usaba Kenya bamwire nga Musalia Mudavadi Musalia agateba arateba haleluya lakini agateba kira be no Odinga nere na bagotebanga bas atebe ni sawa abakenya bakodriki bamwire igo bono siasa ero bo igo mente tebena bagateana mbali tayari gukora na ekiombe kia Mount Kenya Unity Forum na be okabatete na mbali ready koba join na gukora egasi na barabunyore na ekiombe kia Mount Kenya Unity Forum kige koba kige kuraguna Iron Lady Madakarua mo speaker national Justin Muturi neno ala sekiombe andorore na anena baraya no mugavana mukoro o Kiambu William Kabogo abono bare kiombe kia MKUF Mount Kenya Unity Forum bono na kiombe kia kiyatetena ngede tayari gukora imbere na baro unyore na abonse bakuriye biroge binene byo burayi bwenze ningo bari Great Mount Kenya anene kare kumajigote kana na bonsi gosaba bonsi no baranyore omokonyi obokurwa sensemeyo na ase gazeti ya The Daily Nation mwanchu murigereria sembo atensemo ya bono mambia engana irobo litoneri nga bono red alert gose
red alert nigo ya ruru maega yo musigo omotindi kegima guso omotigo romo ore dangerous tora tebe onyara tkoba kogwikigwa ase port ya Mombasa nigo gotebwa buna emeri yabogoreti omusigo yo gotebekana koba dangerous gusiko gosereria amagima y'abantu asensemo ya coast nigo emeri yari kurwa asensemo ya Dar es Salaam kurwa asensemo ya Mumbai India gocha asensemo ya Dar es Salaam wetera support ya Mombasa abwase gotebanga nigo yabuguretie ebibuli amo ne bintu bye hardware bintu biribiko ni wase hardware egento kere omosigo uyu nigo gotebekana orenge gucha gutugutwa sengeche bintu bikonye byabeire bibe byarenge west kolende okareto goikase kago ya Mombasa ochigutugutwa lakini rende binte binigo bigendere kubeka magima yaba Kenya barasensemeyo ya East Africa asa kongu nga omusigo yo nigore dangerous nigore toxic asa bamenyi bensemo ya Mombasa ayo amana yanda mange igoro yo musigo yo iga ora support ya Mombasa mancho murigeria nabagosoma ase gazeti ya The Daily Nation ase page ya gatano nalimo nigo tokumanywa buna chitariki 15 cyumutinyoyo nalyo amangana yo anyara koba gose contain yo yanyara koba kego tewenga noere ase port ya Mombasa mpaka yachi tukumanyikana lituko lia igoro ye ere akongo gosego chikobeka magima yaba Kenya bamenyeta senseme yo asa kongo maga yo musigo yugo toko gwenere guchikoba gutugutwa gose west hono metase into bibigo so na sensi ito ya Kenya nene ane gwetira sembaga no endoje minto mbiri tokorre binge bigo ja biara bakanyinyo no Kenya ndire esukali yachite ya bwate mercury kana ya bwate mercury ndo metinga kiyachite no ne jibana ngora so jira sensi ito ya Kenya jibwe kiresu ibinto ne binge bigora mauta ngoswali esukali ne tote ya bekiri mercury ne binde byachite nane ngakinere binto kete byachite byarenge byokosimano binto te byarenge keraton ya bieterera se port ya Mombasa yo bana ne esekari to tigara anena ase kyombekeri kyobotuki kenya kigotuka kemanya ngendo kirirete ebinde bigocha se ense yeito ya Kenya nande page yo entangani engane irobolito neringa ebirengo bya ebinyenyi bya COVID-19 nigo bigendere tugukina kegima positivity rate yegendere tugukina kegima obotukubanyari ko abagokorwa gochakira ewiki ria etalitukoria Monday nigo positivity rate yarenge 6.5%. Jumaine tukarora igere 11.5%. Litukoria Jumatano gocha bana bakorire igotwa igete rate yarenge 10.6 goikari tukoria Aramisi igotwa renge 15 na machini gutaisatto igoro yemia litukoria Juma wiki ya eta nigotwa renge 22 nugutainye mpaka bono iga astuikire tole 24 chinugutainye igo bono nige kworokia nga obururi bwa COVID-19 nigo bogenderete guchigisara ekertumanyete binyinyi ebiya kigema bya Omicron abantu batukire mense ya Kenya n'abante 25 na babere eyo ekoreto kogosererio gotindi asensemo ya afya na afya nigerengete inchega kurenga ye karenga mo director ne ekarenga abantu bonsi mense ito ya Kenya ngaba Kenya tuebire kubwatia machiko aliabekire ne wizara yobochenu egere wosintunyale ko batugutanga umuchando yo iga bono nigo serikali ya gose wizara yobochenu gwetera omoteneri obo mutai kawe aboliria abantu kubwatia amachiko yokurwania oburori bwa COVID-19 ekarotoroche positivity rate egendera togotira kegima ana se page ya kana se kase the standard ringane na rondeire oboritobona ase yakagere gose abamanyi batebiruna wefu ya kane osomolindo nando gatano ngochora sense itunande ya Kenya nyoruna Omicron no omolindo kane nando bana batere na nande yagosereri buna korengana na Omicron yachire nando molindo gatano no kagere gochigwateka ase ensi dusa sengima nekrobona sensitive ya Kenya bateruna robinita kirikube kubene rikwena kebuna abantu ngwetanga kurwa barasuburu rand baade amna variant nere molindo no roja oyore orengo gatatu delta nigo baade nige gotebekana n'abantu bari bata
begetu bari batabetu echanjo nigo banyara bagochandeka mono abo abande bagasiria magima abo ekereko dengani buna bari babetetu esindani egose echanje ya COVID-19 yegosuye binyinyi ebikali bya COVID-19 onande bono omoriki wenda gotabuna abakenya batakire besoki eriko betu esindani ekiara yagosere buna nando morindo kane ogatano gosiokora ase ensito ya Kenya mune producer itera gotera na korte yae na engineering korte yane dosi yane bono nina bakenya tiga besoki babetu esindani etu tunya tugwetangorwa ase ebinyinyi bya COVID-19 nando inyore ensito ya Kenya nebwate chidosi chisaine kegima abakenya kobetwa egere ikie target ya 10 million omatinyo yo igotaraera inyoro twatigire amatuko 12 morioka egere tonyare gukura omutinyi o December na serikali nigo yabwate target yo goikia abantu chi milioni 10 ase bono nigo tole milioni 8 igeminating abantu bande mbaroro bado bataresokia na kobetwa echanje yo ya COVID-19 esokie nonye serikali tiri kobetereri afya yao ne ya muhimu gose afya yao nige gocha litangani egere tokoro muchando yiga o COVID-19 ayamona yanda mango mwanchu murigereria na bogo soma se gazeti ya The Daily Nation page ne ya Kianda ekaroto gusko uchimotwe gazeti yiga ya The Daily Nation bono nigo endoto ya Bible a parent's nightmare endoto yo kumike gimasengenjo ng'abana bono basiekire chiskuru ase omoyega bwe Christmas gose holiday ye Christmas nigo batebire nga maega ya abana gusamba chi dormitory na gusamba chi skuru abana kugambira abalimu ntwarira abana maite squeeze na bukusema na bagotebe balimu nga rero gideri apana atukuli nande bona abalimu nabo bakwigwira igo ngaki nebo kimamutagete obuna bobo kumabukorwa maega ya abana gusamba chi skuru ne chi dom maega yo kugambira abaiboli maega yo kugenda ase chi strike gusasa kwenda so omogiro na kunywa amarua abandi nkunyubara amarua abandi bakunywa amaru ekero baigore irukuru ase skuru na twarra bana gete korwa ensemo geteiga ari baigore tukuru ase skuru bakunywa amaru bakabwatwa bona niga abana bachirenka ase umutima komoke we holiday na baibuli bona mba maitinga nkibago chigokora uchiasa abana baiga babo babwate chimbwa chitari kunyara ko chikugambirika abana babeire batari kugambirika igobana ibuli bakometinga nkibarachi bakore ase holiday yeyega onyariri bari skuru stiri bagokora ebinto bitaganirie nakira chebe ekero baikire ase chinka igobono negasie nkongo chiasa baibuli korende erinariri bagaligia lia baibuli konyo gukwanira abana babo na gotema kubaonchorana ama onkabo gusimbatige ebinte bige ebibe mugano yo nabakonyora se page ya 5 na kabera se gazeti ya The Daily Nation abaibuli mbanyara bagosemi wanene na kera abana bagochaka kera abandi bakire banyara bagotwara libagali abene gukwanira abana babo kometa baibuli na barunande bakobwa ikyaroroje n'abarume bajukoba abana bakwirana abana bekero bajetka nidakere begeri guchimbwa ne abe gwikeya mabegeri guchimbwa chingiya ine kero bajukwira ne school go sintorore na bintu biribike igendete kwene kwa school bire bibe go senko kyabire nando nyore buna abana mbandete kwere no chasa matemwa manene ayo atake ayo jokoreka ase omotinyo gatatu mwako goja nande unyore na umubasiri bw'ijisemi church magwana debete na matem tawo jigosukirwa amatemu ni ojo kolekana buna na yaro bereiri igobono abana tiga be aligani abaibuli yaligani ekero mwana wachire ka mukwandira asenjera yo bororo nande nabokora mero berikura abekendo mwana umete nabono kero mwana waro mukabara naboko inforo no ni kenyoro kemanyu mwana mukabara momokwanire ende morore na society mete abana generation yabo ni yego nigenda nigo erenka barake lakini ndende kara abana barakwanirubia abarairanie chitabikiri chitakiye lakini nande nchengoro yo mto Brighton abaibuli kero kene nanda senjerende nintu twachangire ira abana baitu gutwara chimbwa chitari chingia asengencha abana bali bakare ngakiri twakinide nigo kware koreke bishwa etabia na moibuli onde bwensi na ataba nyoko na ataba tatomino umwana kwari gutuka samagoso umuntu goita moibuli onde konyora asigita koreta bakaseno nande wasangirwa itu na baibuli bao na baibuli abo akiri bono siku hizi isogotebino no mwana bw'umuntu nga baba anga chinse chinire ngole paragaiga ngagerete nigera leta nyonye neriyo mana bono yani kero mwana obeiro yubu umuntu gete
onye mwana tari ogo motigane ekinga gerete na kero kikiachangirira abana gusarika abana gutwara chimbwa chimbe ase ng'encho kare go yarenge collective yani obuamo nonye ne kenyoro kigo ikaransira umwana onyare mbakoronge yasetapia igo bono ntochikurire ligenteke tuira ne gari stua chakerete ntokweba stua ruete igo toranyara ko batokwirorera amamochokera engaki Kerto kusuka busibono nigo na COVID-19 kendete kusigesigia abakenya mono nigo chioteri chiarekana na cheichoire mono anene kero ere omusimu gosechingaki chiogo chengeremega ao engaki ye Christmas nigo bono emuna nensema ya Mombasa chioteri chiarekana na cheichoire mono korengana na abantu abatari ebatarire ocha sinsi ya Kenya unyerona kero COVID-19 yatigita sinsi yetu ya Kenya ibinte binge mbiatenete abantu mbale goja hoteli nsema ya Mombasa nsema ya Kisumu ya hoteli Nakuru no nasomo nse muchito kisiga na Nyamira abantu mbale go travel mono lakini mono ya rekana buna 95% chi booking ya karu abantu ba bookiri hoteli ye kwira buna obonchoreri bwajakire kwira na sinsi yetu ya Kenya se sector yo sasenseme yo nonye bururi bwa COVID-19 wendete gosumbwa gosegoto sega segimana sinsi yeito ya Kenya mangana ni gora nyora se page 10 nomo asiga seti ya te standard ya sebono ensemo yo botali yanyalike ukina mona sinsi yeito ya Kenya eyo erebya usekioro karari kiyanga sector yo botali negendrete kuna kubuka egera kero botali bwa bokire igo uchumi yense yeito ya Kenya nkunya gutwarere obotenenku encheregete iga ande ntwaranga ensemo y'ubutari nere irete libagari nene kero kende okine uchumi yense ayugo namaya abantu bali kubwate machiko COVID-19 ngo twali gusuka guchimotwe no ni gamba tete na korangana ni kiombe gya Kenya Coast Trust Association ni wade namba ndete kubwatia machiko na maragwali abekire eri kwena kebune binyinyi bya COVID-19 biri kogendra wateka gosimbiri kwenda gosamba ase ensi itu ya Kenya wade na abantu abagocha asiba kupikicho teri je babekire mero ya bene eri kwena kebuna amachiko na maragwa nkobwati gwale eri nsira nyaki usukabuya korengana na machika na maragwa yo ako bwatiwa Karto gusuka gochimotwe tangatanga ababunge korwa tangatanga nigo barubiriri weche kumera na litukulia rero eliweche gukwanira enchira bagucha koigeria omuswada oguche kuikigwase ebunge nene lituko lya ankyo gose lituko lya Jumatano maega yogote babuna omuswada yo nigo bwate obwinje gose nigo bwate kirenga kyoguche gokonya abantu gitase serikali ababunga abo bakomokonyi bo marayibwense Dr. William Ruto nigo batebira buna wikabache kuyira omuswada yo wiki yaeta omo speaker we National Assembly Justin Muturi nigo nyoro omuswada yo okogania ababunge bonsi wetia okorosiwa kwe byama gose formation of parties abu ebibira chiko korosiwa gochamo egere gucha ko koranga muraigete onyalre ko baka ko bua ase obuororo bona niko batabire yune njama egocha ko yeria ekiama kyomo kwanyo muraibwense William Ruto na ande mbago chigutaka igo niko batabire mbali wechigwetia engane iyo nonyeke gocha goikigwa asa magacho yebunge litko lya Jumatano Ngoni igakigire muno moso ni gotagete hojigote ne byama binyare biko buno binyare bikorosi coalition anene bonekero aba batanga abagosaba komoko boko mokonyi bumurai bwenze Dr. William Ruto sabate biruna bago chikwanjerana anene kero baroje buna ni go baraji bago chi barabumba bwati byama birabu no ende binyare biko meto baru baraji kiama gya uda kama yuka Karto kuskabosio ase pechi ya kianda sika seti ya the standard nigo bona togotikara suma kwenye bomurai bwense kwetera sikiama kia udase bona teruna ikiama ikyo na kiyo chikobuwa bochorio bonne bw'umwaka ogoja nigaja kwaneta karate yatemuna bono era niga bekire mirubiri ya bene likwerekya buna ina nkocyare kwimokia uchumi ngocyare kwimokia uchumi ya inse ito ya Kenya igoro nakobeka mirubiri ya bene likwena kemuna inse ito ngosukere bosiniga ya kwaneta karale ngase nsemo
ya Coast nekera igete asumu kutano wa sensemi ya Mombasa County sensemi ya Sansu no aya kwanireta kera chete na barai onyore nande abarai ndingo bamochia nigo bandete komochia anena bakomoko boko omokonyi bo murai wense Dr. William Ruto nigo bamochirie mu gwasiri bo bolendi boime Dr. Fred Matiang'i sibateruna Matiang'i akagotiga na siasa na kubeko bolendi asensi yitu ya Kenya sibateruna tariko na mbabetereria aba Kenya gochora umurai batatageti ayo ngati yari boigo engane yo mokonyo umurai bwense Nairobi litase gazeti ya The Daily Nation abwasa tebire bono nga niga Ruto niga tebire buna agocha korwa shilingi bilioni emiyemo elikurwanyo muchando bobutume kibwa maliogo yo gotindia imense ito ya Kenya abwasa boiga tebire nga eserikali yaye iyo gochikorosio mwako gocha ni egocha kwena na chibesa chokorosia mabaga yemerimo ase abasae imense ya Kenya. Ruto nigaya kwaneta ya chinga kikiraneta se county ya Mombasa nsemo ya Kisauni Shanzu abwasa umiranete naba abantu bense meyo agatebanga banchiranire aise ko banga nero murayo gatano bwense ya Kenya nigo arachigo kana kigima siasa cyokubagana aba Kenya asengenjo cyokubagana aba Kenya wetera senchira yobugesaku oyo muntu gete otabirenga ere nigo agocha gukana mangana yaigana ko yatukutirare ase omwako gochekerara bo murai bwense nigate tobomo ose unity gati y'abakenya bonse atebirenga ense bwatomorembe nigebwate obotoereru ando sabira abantu kumwakira ekuru mwako gocha na nigairete omoroberio ye bottom up economic approach yuate betenga nere nchira yoka era chigotulia omo Kenya kurwase ubutaka kardo gusuka bosibono sara ikorokana unabaga abaseneta bange nigo barigirie ganga yo kuriyo bugavana ase chinzemo agona bona se county ya Vihiga nigo bono omo senator bwense me George Kanil atebiruna matangasire bena ngucyari kuri kerogo kebugabana ase county yose bana atebiruna abakikura ose abamenyi bense me nabo bamotebiruna esoki na ukuri kerogo kebugabana ase county yose bono atebiruna kimino negatindi ni gujikwenda gati yae amo nabali barariri kori eganga yabo buna former governor Moses Yakaranga niwa nero ligirie gange yo former county secretary Francis Ominde we county ya Vihiga ni wone batebiruna bago gotware kimino negatindi onyorena nona se county ya Kisii omo oyoro mo senator professor Samungene na ralibene buna gochari kuri kyo bugabana we county ya Kisii bono okora aba senator bange baterina ikero ikena kibata ketena baro bachi ko konya aba Kenya osibachi ko konya abantu abare asense me ultimate buna ikero kyo bugabana mete kero mete rire constitution ya chite ya 2010 abantu abange to mete bune ikero kyo senator na gyo chiko baigoro muno kolenda kare bintu bigaonjoka ibone kero kyo bugabana roche kyabeire ne ratio ye county ne romoteneria monene bwe county bono korane aba senator barana bakemerera mate ana no seneta Kakamega onere okemerere omosa Kirobas Marara nera gate abuna na digiti kuchuri kiro kibugabana sensemo ya Kakamega konyorena no seneta bwe county ya Nairobi Sakaja Johnson Sakaja nera na digiti na nikiro kyaoji kokeboria bono okorana bono abantu bamwire nikiro kibugabana nakigeta keire bono tima itina egyo seneta kiro kegocha gugo abana banyumba songo yaita Kisii county keroge kyo kyamererwa matena abantu au banta bange mpaka yeti komigana moino abange baro bantu besokiri abange sana nera sekero kyo bugabana kereki kibwato mungusomo nene abantu bakosoka no enkuru aseri choni ya mono na abantu bibiti abantu ikomi akine bano lakini producer ya nere konte ina siasa tadi siasa tadi ko jomnyira serious mono because yemite bigu gabyo kana na kote nere no ne kobori kerogo na no nche na ta kobori kerogo ngakiketera kini ngandi baisina korali ebintu biri obwate bike omaito bugavana you are the county boss
nayo kwa kuchiba sirichonsi ipi kwa manya kuchibaga kwa ya nayo bwate ng'ombe irie ngima kwa makobaga ligunjara ligenda kuchia sigete amato agenda kuchia sigete igo no bora mini utigana na matumbo igo tali bosa abantu bakumererekero gike amate kurende tigatachore ase ubungaini oigo omaraibeki amakia ODM Raila Amolo Odinga nigarase chinsemo chia Mombasa abo asagendete kuira chi campaign chaye gose gwakira ekoko ase ngana yae ya Azimio la Umoja abo asaumeranete n'abantu bensemeyo lituko lya igoro asensemeyo ya Coast agatebanga gose nigariete iranga nigarachi kuimokereria uchumi yensemo ya Coast igoro bo igo nigo banyartwa bagukwanira igoro yengana ya BBI bagoteba buna engane yo nigo era chikoreta enibe nyinge guchia se region ya Coast batebanga nonye BBI yabete kigutenena erege ya nyarko bakigutenena kurende iya bwatu biyobonge ande mbara yetiga mbabwatene kerangale nga gochimotwe goika enyarko bage goikirana ili guchokorete ebinto ase chi serikali chi county abantu batige kulia mauga bono bayeguna barabwinya misaine mete chi county chi anyarko chikonyore biuga lakini wetera so robot rwa BBI nigoro bwate gangengi ya guchiase abakenya ando metena oyore na PPI kero ya yere tu ya chet na stino nere kambiro ngera naja because kodo wapiri kina kambiro ngera naja buya tumaye kuma ngira kina kera irane na kebwate faida goja soma Kenya intune tokuganya toma kuma inki kere because no muraibu ensena rakana korora buna na tena PPI ituko lia chamulde na tena PPI niyo ya koleta amonjoria manene atena na abarai aba ngocho konya abali kama baga na baboka no mokonyi muraibu ense ngocho konya abali kama baga aisaine korora kana na PPI ebirenge bya niyo byange na ejigwa accommodate abana na abarai aba ndojugo nyorana oli okubwa oire bintu byonse lakini winner takes all akibono ikira kiatakerusi bona oyo okubwa na bagwa accommodate abantu abo bande bonsi alafu ne binte binge na bikonda sti county boga agatebanga BBI ne ndoto weika litukelimo one day someday weikikirane asaba Kenya gera banyarko bakumenya magima amarunge kato kwenda gwikase nsemo ya Marsabit nigo bona abantu oseribera litindire kwenda kiwase nseme ya sabantu banganyire kurwasi chinga cyabo kubwatikana no morembo burira nseme yekero abantu 10 abantu 12 banyara bagwitwase nseme yo anene kero ababegu bahata kigose baso ase nseme yo sike e constituency ya Saku nseme yo se Marsabit County nigo bana bamenyi bajagire kunganya kurororo kubwatikana no goitu kwa abantu 12 abo banyara bagwitwase lituko lya Jumamosi nigo bana abantu batana chiatakazi gose ababego abo bayigeta sense nseme yo nigo bachete ne chombe kinyinge sana cyaba Marsabit kurwa ase nseme yo bono libera litindi nigo ryandete kwene kiwo ase nsemo yo nigo bono no mugabana bwe nseme yo Mohamed Hali Mahmoud Hali atabire na emirobere ya bene nitakire kubekwelia obosali onyare poko sira kurwase nseme yunyorena no umugabana Oronyangabo na nyaraka gote abuna ebinto West Pokot na thena West Pokot gabana na thena obobegu bwaenderere bokorekana ase chinseme chinseme liturukana Marsabit West Pokot Laikipia Baringo bona korekana abantu agatena abantu mbawate mpaka Chibunduki nyombo umuntu awate Chibunduki nyombo kubwa ane chianga ko chenjo agatena tiga serikali bekimirobiri ya bene nyarige kura banta Chibunduki ndo morembo nyargo koba ase nseme yo bakatena nande na tojo so bachori won moremero take orachaka echipandi tijiralo sikwa kyarmo ete bakoja kubwatire ne siasa tokosoa nyare bintu biguturubana sense yeito ya Kenya ege wizara y'oburendi bwemene wena takuligereria ngane yo na kura abantu bari bwate Chibunduki mamincha nili chiko karato gusuka gochimoto mo governor o Mombasa Hali Hassan Joho nigo bono rule kimanyirio kio komochora oyo rache komorithi osoro oyo rache kuirekero kyo governor ase county ya Mombasa 2022 Joho nigatebire buna ere bono taligo cha kubuli kero kende gyonsi no nyamatuka magiga otebetenga na chikuliye kero kyo baraibwense wani gatebire taligo chikuliye kero kende gyonsi aso bachori boguche gokoreka
na igo niganyarire ko gakomochora omobunge Abdul Swamad Nasir achikoba nero weche koira libaga lya koira bugavana bwe county ya Mombasa 2022 John nigatebire nigabere gakurigirire korwa soro bagona gukira kurende omoiro koboko na ndoto omoire amasesenia ye Abdul Swamad Nasir weche korwanire kiro kyobo governors county ya Mombasa nigaya kwaneta yari tkorigoro chingaki ari kumwokeria omuriro gose kumwokeria omutebwe Christmas gose Christmas tree ensemo ya Treasury Square ime ya Mombasa oyino mo MP etoko boko okoro mo deputy governor oye okoro nere na egoko boko na muntu ndo bonga gero corona otebiro no muntu raji gukora magendera egosora chikwendereria manifesto yae no mubungo oyigwanyare ko gatote nkarto gusuka bosio ase igasedi ate standard ni gobono mumurumu abora ira morodinga Oburu Odinga atebete buna mamumu aboni gabakonyete sana ase okubasemi chitabichingia igigere na bagakina babwate chitabichingia bagatware discipline nande bakamanya ngi batakere gukora sense ina mangana Oburu Odinga ekaraya kwaneta ya sense mo ya Kisumu ekara roncheti gose aina neteke tabu kya yebene tofigira biaye iye kumanya eri ase title go saseringana limwamu in the shadow of my father ono nigatete buna mamu mwabo nigaire bakali nene kobasomia njera yo gutwara etabia igunyorena nande na bible wendete ko semigwa buna basomia bana bajitabi chipo chingia Oburu Odinga erote na mamu mwabo nigaba konyete sana mamu Meli Chuma nigaba konyete ase oko basomie tabi ere engie igunyorena abangina naino ni nwekero mosometi abana tabi chimbo chingimete abangina ngo bamure na abana mono kubwa tojo musachera kare gusacha isiko no mo swat mo ko bali na abana nyumba nando meto mukungu amwe na abana ko konjore katiba nyumba na bebinde bikongo biko bora kine abakungu mukungu karasometi umwana biyeta biengia roje no eno mwana na kunara eno Oburu Odinga hoteba mwana niga gutwara etabi ere engia oige kyombekeria giye korengarire nsengi manigo gyatebire bono ngense ya Kenya niye gucha konyora embure nyingi kigima ge kubwatirwa ne chimbeo chire very strong ose chimbeo chibirengo byegoro kigima bono nigo gyatebire abantu koba maiso embure yo nyingi nigera chikoreta floods nonyine chipara abantu babaise guche gusunyugweta kurengane kyombekeiga kya meteorological department nigo gyatebire chinsemo gose chi county chiri abaise guche koba chiwa kuno muchando yobwembure nyinge ngamo ne county ya Embu, Meru, Murang'a, Nairobi, Nyeri, Kiambu, Kirinyaga na Tharaka Nithi ne chinsemo chinde buna Kitui, Machakos, Makueni, Isiolo, Garissa, Tana River na Taita Taveta ne chinsa mogete cha Mombasa, Kilifi na Lamu jine chi county chocho wakwa no muchando bwimbure nyinga igotarate banga chi county chi atigire maga ne county to ya Kisii totebenga tolebija mbura no nyiwete kurubotuko koruigoro mbura nagendrete kutwa ono nalia bolirie abantu koba maiso kegima anene mona bantereba chiparanchi chikwene kia macha manga se chidaraja chiga karibu ne daraja ya Enziu ime ya Kitui abu na ande mbura neka ngochire gutwe nyinge iga abantu babe maiso abantereba mono n'abantu bali bagutara asa machare abantu mbakora boigo bono ekinege kure getindi korwa sense moyo korenga rire ebo gono ne county nya ite chigotebu na banya bakobeke meroberi abene rikona kimna ngotanga bare ebintu biribirare tune mbure nyinge anene batichore metaro none no metaro kero yatichire nige koreta mava none ka abantu batebu na banya bakorigire none kere mbure gotumba koiga mainse yemete na gutwara safety eyetakeire kato gusuka bosia sekasete yate standard ni gobono botuki bwaso kire gose roboti ni gwaso kire buna Kenya ne nigerense mugatiye jinse jiri chibwate ebikorwa byigoro mono ase omwana omunyaruka oyo ubwate myaka meke teenage girls bakunyanyaswa gose bakorerwa obobe ase ense ono ni roboti rwaso kire buna abana omwana oyo mugati abana bane abale ase myaka yegatu nigo bakonyora bakorerwa obosaria ase ense yeito ya Kenya kyombe ikimanyekanite buna
kiombe kimanyikete buna Center for Global Development yo yasokira boto yo asibona ya buna Kenya ne ya moyi jinsa jiri ase bikorwe bigendete kwenda kiwa mono asibona abatenere bekiombe kibaburi ne merobiri yabene takiri kubekwiri gwitanga nyoro na abana abanigo bakorerwa obobegu borobobe bakorerwa obobegu borobobe kyagera na batika chiskuru ngande batwara obosoko abande batwara maroire abona se gwase amotenere bekiombe Dr. David Evans atebire buna ase kiombe kyo senior surgeon abori abantu ne merobiri yabene netakiri kubekwiri kwena kibona abana ababake mbali gosarirwa obugima bwabo gochiase amatuko alebosinyo no murai bwense Uhuru Kenyatta kera lenga sensema ya Nakuru liria lego igora mangana ye city na tebetu no basaja batige bikorwe byuko tarira abana byuko kurura abana abanyaruka bake akatana no kuriye bigori bino kera yana kibune nsito ya Kenya bindi ibi bigendete kwenekiwa ande ntu akorobo tuki bune ensake tukanyoro ne bindi ibi bigokorekana byatubererwa sebinyoro kwanyora abantu bayikaranza inse yomote ba discuss na tikatukorere gende kwanyoro umuntu okorete kebeke no muiri bo mwana oyo none katwatwara madam principal Gyonseri na teba buna ebintu ebi bigokorekana abantu batubera bakira kore ndemero beneta kere kubeko yabene iri kwena kena no muntu agokore kebeke ngo ikigwarase ngo getambuke nani ngo ikigwarase ekoti nando buno bunereria guchesa abana banyaruka asengencho eyutaringana ngiya abantu gotuberere ngana nande ebutukinigo bwaro kinga abantu bali bako bagocherera kwingira abana b'abanyaruka abana bake n'abantu baime gose babwatubuiri bwaime kwanyarukero kende nanko kasini yawo abantu bano basinye kugambege ntekyo batuberera lakini tetakiribo asengencho okubona no kunereria abana abanyaruka n'abantu babwate myake emenge buna chianko chikasini abantu bunabo igotiga tutigembweyo na kurwanerera obwene bumwana umunyaruka tokorokanga agenda based violence nero no igochera imegabo no madam dina to advisiti agatana akadvice no nabebuna no nekero mwana achireruza tiyo tena no ma gukora gochi so go mutoma go joboiri iga so go mutoma go joboiri na bora nyore kwa mutoma go chase kebaki ekebaki omete kirege chuchu go bono mwana tigara abamo naye sibona anto bakali kuri engoko nebichuchu go bono aya korujinse machi Eldoret nigoto kumanyiwanga mu carpenter oyo mu bunde omo nigata reach kilometer 360 na benga korohusia mpaka Nairobi na anda mente kilometer nsini niga ekora korohusia mpaka Nairobi ne kilometer nge 320 niga nyariko bakago tara 360 kilometers korwa Eldoret utara elikumanyia abantu igoro yoko betwa echanjo guseyo konyolisi ndani ya COVID-19 Leonard Kiplagat nigo anyarako bakago tara kuro Eldoret na wika chinse mocha Nakuru ole nekerenga yokumanyia abantu obuje bwo konyole chanjo anene mono ekero variant ya Omicron ya nyarako bakego tebekana nga yaikira sense ya Kenya akaranga abantu bachakire kuirenga neye echeche akamwa gutara na kumanyia abantu igoro y'obuye bwo kubetu sindani no muchandora chigocha nebinyenye biga bya variant bya Omicron kurengane kyombe ya WHO nigo kyara libuna variant yeiga ya Omicron na nibwate bimanyererio giteiga tebwate bimanyererio bire safia gusibire nga goikomanya kana nga enonye bwate igo bire mild ande mbiri korerkana so boraisi no genda nyagitari na boko igoro kuroro wono musawo yoga gusoma ko yibwe myaka 50 niga mwa gutara no kumanyia abantu ngatiga gukore cheche ningane yiga ya Omicron gose ya COVID-19 aniga gucha chingaki abantu 14 nigo bagenda tukurwanira magimabo asensemo ya ICU asinyegitari au imense ya Kenya abasa abantu bande 252 na 5 na 3 bagenderete kubekwa ase chinyagitari kurwania orure wa COVID-19 igengane yiga umusawo yakora ne kyorokererio nga abakenya twararira matutiga tubuke tutanga umuchando yiga COVID-19 tiga tubwatia amachiko na maragore abekire wetera ne wisara yabachina kordo guska sibono nigo abantu bandete kubekerwe gutu asesema ya masomo Cross University au lakini asibona emeyege yego korekana kebokiru
onyore ne karo COVID-19 ya soete ase bono abantu bagraduate gose bakobere chugutwa noena abairi batari kogenda noena yamate tari kogenda bone yani kare gokora na benka bobisi gose omonto akograduate mete kare kare omonto akograduate niga abantu abairi bagachira abange bachenga bagoka buno omwana oito okorera amasomo lakini bono isa COVID-19 yacha nigo meyege ekare gokorekana yani kebokiriru buna bono university rituko rie ichuma university wetani university 7 isano nebere nchia kora graduation buneri Kabarak University Kenyatta University Masindu Muri University amo nechinde kurende function ejigo seme yege ini oya koretu asenjera yekerero asa bantu batari oikera nyore none tukolia mambia ose university ya Kisii ne nderete kuyarigania umuroberi okubekera aboroki wachigutwa oyoka korekana ritukolia mambia lakini bona abantu bagujiba baba abake umuri kibega setini gatena kolengana ne protocol iri etakeire yokurwani uburwaire bwa COVID-19 niga abantu bakugenda bake n'abantu abakugraduate abange babo bari kumenyekana gose muntu gete na korte school gose sara na korte school gose producer na korte school mede dikale muntu na kumenyekana na Brighton mambi kugraduate abantu bacha banga kini bono bantu bange bari kumanya muntu nani ga ochaka koreshere abantu baje gukumina ke ubona akorete school hando myo mente graduation ya kabere biye sana ukoko kabisa na bono nanje na akorire amasomo ngi bono rojina lero sali ya COVID-19 ye bintebi lero kwanse bako graduate online bako graduate through Zoom also se computer bune yawe iga wacho ini abantu bande mwakoraki mwakore shughuli yo ore mwao nyomba buna iga onora se Zoom na mangana graduation nagenderete yobona mangana COVID-19 nabatene ni ibintu buna byakorekerere kare nande bano maidesk nande bano ndura abantu abagraduate rimeze nande bairete ku graduate nando jigasinjikete Kenya gantura manyana abandi baragraduate konyata kore tibuya abandi bagraduate bakore tibuya ngijigasinjikete asenzeto ya Kenya mero bitira biguru cyabana siasa bandete gose gitaba sayo nango yiturko baroserie kaisi yiturko baroserie mabaga twaburi na kema baga yankiatari koroseri ayenkoru maiga gaiga ekiara baringa abanda se serikali engi badari koroseri mabaga twa promise ngo yiturko uchi pesa chiri busano ne mokiro motie mabaga milioni nye trama yabana yaje ko na kwana banyari ko bakoba ase obo banyari ko bakoba ase ubugambi bona yunaro ale yebiro ngakerte nase no bate kendo kwana sichika sedi gose tigankurire yeiga ekero abantu bono besoiri guche gukora campaign cha 2022 na bari banyarete ko bakonyora bagotigwe birema ase ngencho yechi buraburu cyane gatigwe mwaka 2007 2008 nigo besokire buno musubati ukarekora kwa Daisy Chepkusgei oyo tabwati kugoro komo niga goteba niga bwatu kuguru kwae kurende kisegi kiri cyane gatigwe omwaka 2007 2008 agatigwa atabwati kuguru wana nigesokire na gutara se street gakoraria omorembe kagotebanga no tuchikoba asobochori bogocha abakenya mwenzi enekia omorembe asengencha abantu nabange batige tuchingoma abandi bakabibirema asengencho ekisegi cha 2007 2008 ito tosaba morembe kurwa sensakia kero nanchinko korera kurwa se kaseti ya The Standard ni kobono umusaja oyo mo asibirwe obogima kubwatikana ni gaitete omwana omumuro mwabo kono korana ndi kero nasoma ingane ni tukurigoro ntwanyorete mugako yomo oitete otugirta abana bae nkomano murugyo ye kurwa sensemo ya nyaole bono umusaja oyo asega seti ya The Standard nigo asibetwe asibetu maisha to dead korengani ga korete kebegwe kyo umuga koyo umanyikanteri etari ana eno konsase niganyo duna na bwatama mocho yo kumuita umwana mumuro mwabo kagete na wikabo mwanchu muri no toika omweri bwa mangana osechi kaseti ari aito buri tas chikaseti cheito yoto gotena bona na bako gendo nyole copy yao elinde ogole magwe somere ngima ogole page ase page magwe ri arali iro buri tomono tokoirana na mangana mayasenjera yo gwikirano
Mugusi. Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakiranikiru ndekerene nego kurengera chibice chinkiya nabo igo chinkeno nukukigima nabo gotonyora asoro gonkor bw'ogusi neji kaunti chito etanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite koda ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Dizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Dizi TV obwensu vuomugusi. Mambia yama tuko yiwiki gochakire Jumatatu goika Ijuma chinsa ikumebire cha Mambia goika chinsa iseto imeya Ndizi TV. Una botambe to gochakiri ritukuri yao ase obwansu tumede na manga koraganire ritukuri goro no tuko bogima konde bone Mambia ni goto kwarigania ase morobire ogwe ensaki umete sara no mete ensaki Enzakia umete na mugasogete umete Mambia ewa no moda tena ki tiganda sokye gerogo isiko nda nyenzaki na nenzaki umete ne bwate vitamini D ne bwate ona entwe manjo murigeri ntura gotika maiga imana ntuno to kwa vitamin D gete vitamin D murubiri no yo mubuka ugochakia na kurosa litukuri yao asenjiri ndunge kigima Enzakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obuchenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karo wiki weshera buneri ya Kamiti Maximum Prison egitire iga imineti igota kirobenye mari bakokore egesibo kyao kiri gwasibire twasejereyo umirana na Sara Untita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni gotonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni gotonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na goto tweet ase @Ndizi TV News ina gotonyora uchumbe yao asenjira yobokirano boigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osebali mogo torora korwa sinsemo chama chingumba no sesimole tokoroka diaspora mogo tonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni Mambia yao nigera unchurie imeya Ndizi TV. Asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bobisete amange aigiyatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Untita niga gwasyorerie alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kuvugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio no moyanjiro musaguso mukwani buya atebo no moyombosa lakini mondo to basembiri Nyasaye ero mutungika kuri chomberi yatigere nae gorwari enche bana ndwari turi kwemanya eri bana na nkubwena yani nari kogenda on kiro monto asense yiga tomenyate oyaeteire asenchera yemo guseyende nakige kogera asumurubirio onayeteire nigoto gotarira abaminto bari beteire amangana ao na yaiteire Jumanne botuko enseye munini su yamaragoba nabo igo muiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nikideke komunisano chiamogaso
mbengia na endo mwanchi umurigereria na kwariganire ase mesa ya mang'ana maija ase emesa yensakia ekerongo kwariganiria nande nkumanyeng'ana araria ya akoregete kurwa rituku ria igoro goika chinsa cha bono mambia na bakogendera gotubwate gwetera senchera ya Facebook na Ndizi TV News, Twitter @Ndizi TV News na baigo ase YouTube tonyore buna Ndizi TV News. Njeni gonkoro kwa Sara Nyarangio Ntita tosukare. Nigo toko ya chaka korwa se constituency ya Kitutu Chache South abwa selit kuligoro omusacha bwe myaka ya igatwa ase ward ya Nyakoe niganyartko baga ko Kenya abana bae babere amo numurugyoye kubwatekana nelyo mana lyanka abanyakenyoro barenge n'ubururu botindi nigo banyartko bagusamba enyumba yo mukageruyo abwasa abanyanyimbo bayigete na kumoira ase getaseni ky'abanyanyimbo kyanyatieko ekero batatabu bagenda kurwanirira amagimabo ase nyagitari ya Kisii Teaching and Referral omoriketo Brian Sagine Isena na twariganiretie oroboti rwa senchira yoboime Emargoba ya rero ensemo ya Gesoni sublocation bogeka location division ya Musocho nyaure egekegeke kurwa sechiro ya Nyakoe Kitutu Chache South ase county ya Kisii nigo musacha bwe myaka ya igatwa korengore mbekegima abwasa Kenya omorugyoe nabo igo abana bae babere kubwatekana no gutaigwana gati yabo koreke igaga kora somongino yekiagera musubati ono yose itoseitere muina amariba nabo igamo Kenya okenya na abana iganege tongo nyaore mongwano yo buda tomo maete mune bundi akorosire di monto ijaga akagore pick up wengi ya iga gotokonya njira igatwa none karto bugate chibao ya tokonya ya tobugoreri ona ye kerare yaro chinsa iga tokirete toyungo anyanyiro mokungu oitira abana agabwo bosi nyagitari bare lakini omonto umia mono no moswati oye mongino oyo anyomete igo na abere no gukumio korene mono gakisaba minto mwensi asengencho yege koromuneke narorire gabono kyo gukumi mono kaki kamuranje onde bwensi omanyete ngaya na monyore bwoye takorabo nerichi kondira aroryo gutumika kwa lakini onyomira bakungu barenga batatu unoyo kane toko mutabina tegerera bono kwanyomire nande utegere korengana na kirori nigo musacho yuo arwa sechiro baigo bare no morugyoe korende egekegeke magega yogoso asenga yabo ebikuro nigo begwekana na abana komonyoka gocheisiko bare ne chingoma chintindi kegima abwabo nigo abamatebe sokyano kubwatia engane yo igo bagenda baikamba igore biasara baikanya kwa baretire biasiki bago kanyomba tokire take igo kominyo abana tokorra abana gochapara na manyinga kitorocha abana ko baborera abana kibaminyo kire nyagitari baminyo kigutwara budoko sokanere ne pigipigi twaira na abana ande baitana akominyo kyabaire nyagitari kumbe ngo tamarenge na kwoko genda nyomba twanyora akenyete mukaye kingombe kinyama amonyenyete korumaega ebigoti itokumitinga na musibati oyo togosaba Nyasaye oyo igoro mono amorwanerera twaro bogima bwayegeranya nenka yabo nigo twatema kurigia kumanya andake ekyo kirera igakorebune ekyo abwase gati abanyakenyoro batwerera na gototebya nigo mochando manena sense meyo orobo tumekyo bobebwa marwa nyoregi itonto bwata marwa mange sana nande nkonyutore kero konyo margo gotakuna to nywa marwa jigurwania abantu family yao nande kara mo konyo marwa mwese nyomba mujana ngo chioroba mboyo yo monywa nalio mago nyoranga nakorda kinare nyomba ri orosia abana ndagera one giseke ache tegokora aro muturo akonywa marwa ichanga nera konyu abamate abonigo baimokyali chiko asamago kabo abwase batongya nyomba yo musacho yo nagosalia enibo etamanya kaneti korende ayese nyombe koya aina makongu ekiagere nyombe neri batu na lyakire osene kiri buibere oseisato ntobwati engenjo turanya libati muneri gali koyiga bono na komenta na ye karato kurigereria history yo mumuroyo iga no nyendo uchene rogochia ogenda tatageti mukungu agenda roche
tatageti monta chakwa nere mukungu gosaba nigo abanyanyimbo banyakoe baika asa yuase obwango na komotoria omosacho yuase bamwira gwikase getaseni kianyatieko batatu abo batigerwa chingoma chintindi n'omosacho yo nigo baminyoki wase nyagitari ya level 6 imeyo mochobo songo iliyokonyora obo bwenia iriateriane Brian Sagini Isena Mono oyo minto Brian Sagini Isena nabamenyi korwase bunge ya bumachoge burabu amo nababwatani ao nigo banya tko bagwikirana asumo sangerekano ensemo yetu nego toka ime Kenyanya iligo kwanera chinchira chabene chira baisa guchago konya utanga chisegi cha nyumba gose gender based violence yanya liko bagi koiremeli ase county ya Kisii mayego yo nigo ikirane tweno mo CEC wa mangana yege koro amone chigosoli omoske Duke Mainga oyonya liko baga kwaregania umurobiro yo senseme yo ya etono Asombo yegore tama abantu kuruchi wodi au chie bunge abo machoge borabu nigo musisi Duke Mainga araho muyaga bwo semia abantu igoro yechinchera cyogo kuro buneri bwa basubati gender based violence na ogo saru kwa basubati mebinyoro a sense moyeto no imeabomba ba ward oyo papa oyo yeso akia bamurabaria mebi baretira abantu abagaka bari baretira abantu tosike chinyaruka amangana ya FGM mubuna ba egenda tekenya ngima nige kurwanira baswati rero tari siasera mondo to waka muswati kobi ore siko murusha amani wamenyekera tosika abana baswati ozeraki Nonye igo siasa chiabu machoge borabu nigo chiagende gwa somo yegoyu abwa Duke Mainga tumekali bagere ko bakira abantu babu machoge muyamo naso ko musira sobo cholyo bone bo mwaka bwechiri bwibere na 15 na ibere abwa asare gusabeka rwo kyobo jumbe gwetere kyama kya Wiper bayaneri kuyamo nanye ko nyuranga kimune yeiga enamwete katige function yebe ga bumbaba ekora bumbaba no gatigati ya bu machoge. I want to tell you about machoge baminto. Muyamono balimu ambwati setise iyo ko chumbe in 2017. Mukandorera mabera. Ntabuga tekende pi. Mukandorera mabera. Ntabuga tunde nganta use mama. Mukandorera mabera. Mugansumese mwansugumete mukangikerie. Neba ntuirete chikura muyamono. Yasaba ziseni esenge chomu amigenete nande mugankoro. Nigo bona basabira machoge ko mwako boko na masabo asaikiro gara abori mutuye chikura cyo mwaka wechiri bwibere na merongebere kamuranje wa machoge wa mintu takizia sana chaga nko basaba kamuranje nko ngamureri baga isuke skoga aria inteme kurigi bande mo turabwaterane tuteme uzina itukuzu machoge ntutioke andu bale bakunye ukwanana ni chateno bosene takuri chateno buchumba tagete chatengi kono ichetingi saini ndali kende genzi rakiyese usono wa mito kono igoche tingi boiri na mukumbu na musacha mu machoge uri chinguru nonye bona abantu bagendrete gweso kinera ngyo kurigie birogo au bona maisonsi arase kirogo Duke Mainga ararage kogani elietaliane Ndemo Steven Biamano Ndemo obomo bwa oka bukora wano murai Musalia Mudavadi o ANC Kalonzo Musyoka o Wiper Ford Kenya Moses Wetangula na KANU Gideon Moi nigo bono batebire buna nigo bare amo nandi nigo barachikoira eserikali bosibo bochori bogucha gokore ko mwaka ogocha niga bara yabo basabira bakenya ko bobotoereru na kwenekia omorembe chinga kichonsi ekero bagendrete ni campaign chabo chumwaka ogocha. I want to encourage the press to be the ones that will allow Kenyans to see the bigger picture. I think that is my appeal to you, that as much as possible, we politicians will try to force people into cocoons and corners. But you can do Kenyans a lot of justice and service, good service, by exposing and showing what the bigger picture is. Although people had taken it that he had the last bullet and he had spent it, but he now changed his position and he said that he used an arrow
and he had kept the bullet aside. So I think that is about all I can say. But I cannot say at this point in time that we have made any decisions other than the fact that we are, as OCA, moving forward. And we shall build our momentum, and we shall want to have as many people on board. But we are moving as OCA. Okay. Can you imagine One Kenya Alliance together with Mount Kenya Unity Forum? That is a Kenya the Kenyans have been waiting for. And we mean business, and we know that our people also mean business. We want to exorcise from our midst toxic politics that have created sectarian interests that are dividing our country into class divisions and into ethnic divisions. For us, Kenya is one, and we have no spare country. We are together as one because it is the only hope and the only way we can hold our country. No mukonyi bomorai bwenso William Ruto litukole igoro na igete ase county ya Mombasa asagenda toguyakira ekoko asomorobolyo yo bottom up economic approach model abwase ansemo y'ababunge korwa ensemo ya coast batebirubuna oroboti rwandungu land report nigoro gwanirete kuligererigwa na kubekwa maisomarore wetera igo nechikoba auroro ase serikali uchagokora umuchando bwa malimo imeyense ya Kenya anene mono ensemo ya coast. Na kama ni lazima uzungumzia historia ya wapwani, basi zungumzia historia ya ardhi ili tukueleze wezi wakubwa ni nani unapozungumzia kuhusu ardhi ya wapwani. Sisi bado ni vijana, na sisi sio wale watu mazuzu wanaosema tulikuwa tukiongojea nazi kuanguka. Wale waliofanyia mababu zetu na baba zetu hataweza kutufanyia sisi na vizazi vyetu. Ndio tunasema safari hii ni lazima tutatue matatizo ya Kenya kikamilifu, yakiwemo matatizo ya ardhi hapa pwani. Tulianza pale mbele na tukasema ya kwamba kila mtu apatiwe hati miliki ya shamba yake. Tumepanga karibu title deeds za hapa pwani ambazo tumepatiana ni karibu 300,000. Lakini bado tuko na shida ya ardhi hapa pwani, na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tukienda mbele mwaka ujao, inshallah, kwa mapenzi ya Mungu, tutatengeneza serikali ambayo itatatua kikamilifu once and for all shida ya ardhi katika pwani na katika taifa lote la Kenya. Wikirabo nongo ikomwere bwa mangana mayakorwa semesa yensa kiabu na twanyora gocha iga ase studio gendra ko bemeya Ndizi TV ayayiga mona yanda mange no chiko yanyora chigo chikoraga chinsa isano na ibirigoro niko nkumanyigo buna omagani ito onyari ko bakawika ase studio litukolia lero Daniel Ombasa Apepo oyole omo MCA korwa se ward ya Tabaka igongo cyari gusangana yo minto Brighton Makoli asege ikarogeito na butambeli tukolia Jumatatu magenderero wose siasa amona magenderero igoto sukara nyoko bwata ibolyo ase omwashimiwa aigase studio gendra gutuma gwetera ase namba eyuere ase screen yago boigo agendra gutubwatya wetera sensema ya Facebook Ndizi TV News, Twitter @Ndizi TV News, YouTube @Ndizi TV News. Nche nigonkoro kwa Sara Nyarangi on Twitter. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi.
Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakirenikirundekerene nagokorengera chibiche chinkiya naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonkor bwogusi neji kaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigogotonyora aside koda ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomogusi. Mambia yama tuko ye wiki gochakire Jumatatu goika Ijuma chinsa 12 cha Mambia goika chinsa isato imeya Ndizi TV una botambe toko chakeli ritkuliao ase obwansu tumede na manga koraganire ritkuligoro nobo tukobogima konde bone Mambia ni goto kwarigania ase morobire obwe ensaki umete sara no mete ensaki enzakia umete na mugasogete umete Mambia ewa no mada dena ki tiganda sokye gerogo isiko nda nyenzaki na nenzaki umete ne bwate vitamini ne bwate ona entwe manjo moriya rintura gotika maega imana tuno to kwa vitamini gete vitamin D morobire no yo mubuka ugochakia na kurosa litukuliao asenjire ndunge kima enzakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karo weiki weshera kunelia Kamiti Maximum Prison egitire iga imineti igota kirobenye mali bakokore egesibo kiao kiri gwasibire twasejereyo umirana na Sara Untita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni gotonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni gotonyora Ndizi TV News na sensemeli ya Twitter na bogoto tweet ase @Ndizi TV News ina tokonyora uchumbe yao asenjera yogoshirano baigona bagotonyora gwetera asenjera ye SMS osebali mogotorora korwa sinsemo chama chingumbwana sesimole tokoroka diaspora amogotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni Mambia yao nigera unchurie imeya Ndizi TV asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bobisete amange aigiyatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyara